Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku, bila saudara mengalami sakit batuk yang lama sekali tidak sembuh-sembuh, maka ini ada resep jamu yang sangat mujarab yang pernah aku alami. Bahan-bahannya ada 5, yaitu 1. Daun sirih atau daun suruh 5 biji. Kemudian jahe 1 saja. Yang ketiga yaitu sereh 1 saja. Yang keempat adalah cengkeh. Ini nanti kita ambil 7 butir saja. Dan yang terakhir, kelima adalah gula merah. Bahan ini nanti kita godok di yang namanya gendok. Buatnya, pertama daun suruh kita rajang seperti ini. Kita rajang. Oke, kemudian jahe juga kita rajang. Ini kita rajang-rajang jahenya. Kemudian ini namanya sereh, juga kita rajang. Ya. Gula juga seperti itu. Kita rajang juga atau kita potong-potong biar cepat larut. Nah, cukup. Nggak usah banyak-banyak. Kemudian cengkeh kita ambil 7 butir saja. Kita ambil 7 aja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pas. Sekarang bahan-bahan ini kita masukkan ke gendok. Cengkeh 7 butir. Kemudian daun sirih yang sudah dirajang itu ada 5 daun. Kemudian gula kelapa, jahe, sereh juga dimasukkan ke gendok. Setelah bahan-bahan tadi dimasukkan di gendok, kasih air secukupnya. Ya. Ya. Kemudian kita rebus. Waktu merebus juga kita aduk. Ini kita tunggu sampai mendidih. Kalau sudah mendidih, kemudian api kita matikan.
Karena sudah mendidih, maka api kita matikan. Kemudian siapkan saringan. Begitu. Seperti teh kan kelihatannya. Lah, nanti hangat-hangat kita minum.